Tuni lungngai dingin ah Marku a lian 7, a neu 24 panin ah 30 ciang ahi zongin, Khang Tangthu Masa a lian 11, a neu 4 pan 13 ciang ahi zongin, tuni a pawi ni ahi Mi Siangtho Scholastica te tuni in ah khat in khat lungngai ni. Masa in ah i lungdamna Lai Siangtho i et ciangin Topa Jesu Gentile khuate ahi Tyre ahi zongin, Sidon ahi zongin ah, tu laitakin ah Lebanon gam, tua khuate ah hong pai hi. Ahi zongin Topa Jesu tua inn khat ah hong lut ciangin mite in a theih loh dingin deih hi. Bang hang hiam? Topa Jesu pen na lamdang lakpa ci-in ah a minthang ahi hi. Jew-te ahi zongin, Gentile-te ahi zongin, Topa Jesu tungah a um lote in ah Topa Jesu pen na lamdang lakpa ci-in ah a mu uh ahi hi. Tuni in ah Topa Jesu hong paina mun, Jew-te i tenna ahi lo hangin, Greek minamte i tenna munah Topa Jesu hong pai-in, kuamah kitheisak nop lo hangin a na thei veve khat om hi. Greek numei, Syrian Phoenicians a piang numei khat in ah Topa Jesu mai-ah hong khukdin in, a tanu damna a ngah nading, a tanu dawi i matna, dawi i bawlsiatna panin a suahtak nadingin Topa Jesu kiang hong ngenngen ngut hi. A tanu i thuak amah mah in ah a thuak bangin, muanna lianpi, lametna lianpi, upna lianpi tawh Topa Jesu kiangah hong thum ciangin, Topa Jesu le hih numeinu kikalah a kihonate i muh ciangin bang mu thei hiam? Topa Jesu in ah hih numeinu a thusim lo bangin ah a ngom masa hi. Cinopna, Jew minam hi lo hi manin, ama nasepna pen a masa penpenin Jew-te ading hi, minam dangte ading hi masa lo hi cih a gennopna in bang ci hiam? Topa Jesu in ah numeinu kiangah, naupangte an piak masak ding kilawm hi. Naupangte nek masak lo in ah uite kipia masa lo hi, ci-in ah hong ci citciat hi. Naupangte a cih a khiatna in bang hiam? Jew-te damsak masak ding, lungdamna thu tangko masak ding, Jew-te kiangah vantung gam thu tangko masak ding, ci-in ah a gennopna hi. Ui ci-in ah hong gen ciangin, hih numeinu pen Jew minam hi lo hi manin, Gentile mi ahihna hangin a siangtho lo ui bangin ah a genteh ahi hi. Jew-te in ah minam dang khempeuhte pen a siangtho lo in ah ui tawh kibangin ah a mu ahi hi. Ahi zongin hih numeinu in bang ci hiam? Ui bangin ah a genteh hangin Topa Jesu tungah upna, a muanna bangzah tan a liatna kilang hiam cih leh, uite nangawn in naupangte zong ci lo, naupang ci-in ah zong zang lo hi. Topa Jesu naupang ci-in ah a zat hangin a inntekte, a pute an nek laitak mah in a khate nengkiate tawm buang hi lo hiam? Cinopna, an nek a man nai lo hang un uite in zong ne kha veve hi, a them nengkiate ne kha veve hi ci. Cinopna bang hiam? Amah i upna, amah i muanna pen kilang hi cih pen i mu thei hi. Ui tawh kigenteh phial mah taleh, hih numeinu i upna Topa Jesu in a muh ciangin, na deih bangin, na lunggulh bangin hi ta hen. Tu-in ah ciah in, na tanu dam ding hi. Na tanu dam khin hi, ci lai. Tua ahih manin Topa Jesu in ah hih upna lian mahmah Gentile numeinu i upna hangin a tanu damna a piakna thu tuni-in ah eite in ah i lungngaih bulpi pen ahi hi. Topa Jesu in mite a hehpihna, mite a damsawm nopna, mite a huh nopna pen a pai kawikawina ah lak kawikawi hi. Tuni-in Israel mi ahi lo, Jew mi ahi lote damna hong pia ngetngut hi. Bang hang? Um uh ahih man ahi hi. Topa Jesu tungah upna, Topa Jesu tungah muanna, Topa Jesu tungah lametna a neite pen cikmah hun in ah mawksuak lo hi cih pen hih numeinu tungtawnin ah i mu thei hi. Tua hi leh Lai Siangtho masa Khang Tangthu a lian 11, a neu 4 pan 13na zong lungngai lai ni. Hih sungah bang mu thei hiam? Solomon kumpipa a nuntaknate a beikuan ciangin Pasian tawh kigamla in, Pasian deihnate sangin a zi gamdang panin ah minam dangte a lakte i pasiante khawng a upna, Pasian tawh a kigamlatnate i mu hi. Lai Siangtho sungah Solomon kumpipa in ah a sihkuan dongin ah zi 700 le zino 300 bang nei hi ci. Tul bang ahi hi. Hih zi tampi a neihna hangin ama buaina hiam? Buaina taktakin ah zi tampi a neihna hang hi lo hi. David kumpipa a pa mahmah zong na nei hi. A buaina lianpi in bang hiam? Hih a zite i upna lamah a taina hang ahi hi. A zite i dawi biakna lamah a taina hang ahi hi. Zahuih Pasian pen a zite in sangsak lo ahih manin, a zite lungkim nadingin Greek-te i pasiante ahi, gentehna in ah Astarte, kum pasian, numei pasian, goddess of war, goddess of love a kici, Sidonian-te i kumpinu, gal le sate lakah a panpih a huh, ki-itnate a huh, ta le nau neihnate a huh kumpi, a zite i pasiante khawng lamah a lungsim hong hiang hi. Pasian tawh a pa David bangin hong kigawm khawm nawn lo hi. A zite i lungkim nading a geelna tawh Jerusalem biakinn tawh a gamla lo nangawnah, Molek pasian biakinn, a zite i biakinn ding, shrine a kici pasian biakna mun dingte hong lamsak mawk hi. Tua ahih manin ah Solomon tungah Pasian lungkim nawn lo hi. Pasian Solomon tungah heh hi. Bang hang hiam? Pasian tungah amah thupha a ngah mahmah khat ahi hi. Solomon nuntakna en lehang nih vei Pasian kilak hi. A masa in ah Solomon tungah na deih penpen ngen a cih ciangin hauhna, phatna, galsiamna na ngen lo in pilna na ngen hi. A nih veina ah temple, biakinnpi a lam khit ciang Pasian lungdam mahmah ahih manin Solomon tungah thupha tuamtuamte, thupha namkimte a piak ding Pasian kamciam hi. Ahi zongin Solomon in ah tuni-in Pasian in thupha ama tungah a piak hangin a lungsim, a pilna, a siamnate in ah uk zo nawn lo hi. Ama lungsim pen gamdang tuamtuamte pana a lak a zite kiangah om hi. A zite i biakna kiangah om ta hi. Tua ahih manin Solomon Pasian in dan a piak dan bang ci? Ama i tungah tungtawnin ah hong piang tate sung panin ah kumpi dingin ah Pasian in hong teel nawn lo hi. A silate sung panin ah, suan le khakte sung panin ah kumpi dingin ah hong teel hi. Ahi zongin a pa David hangin Solomon pen a sih dongin ah kumpi sem kha sam hi. A pa David hangin ama suan le khak sung panin Israel minam 12te lakah nam khat bek ama suan le khakte in ah uk kha hi. Tua ahih manin ah Pasian tungah thupha tampi tak ngahin a citak zo lo Solomon a nuntakna a bei ma-in Pasian tawh a kigamlatna hangin dan a suan a khak sungah zong thupha ama lamet bangin ngah nawn lo hi. Ama deih bangin, ama ngah bangin ngah nawn lo hi. I Lai Siangtho masa in ah bang phawksak hiam? I Lai Siangtho masa in i lungsim i ngaihsutnate, i pilna i siamnate Topa deihna bangin i zat khak kei leh, bangzah tanin i pil zongin, bangzah tanin i siam zongin, Solomon kumpi bangin i lungsimte in ah ei hong uk ding hi. Lam kikhial ding hi. Tua ahih manin lam manpi in ah bang hiam? Eite Khristiante adingin i lam man in ah Topa Jesu lampi ahi hi. Topa Jesu deihna bang ahi hi. Scholastica, mi siangtho Scholastica thu themkhat gen lai ni. Tuni pen Scholastica i pawi ni hi. AD 480 in ah Italy gam Norcia ah a sanggampa Benedict tawh a pengin a suak ahi. A sanggampa Benedict zong mi siangtho ahi hi. Scholastica zong mi siangtho ahi hi. A nau in ah a neu a kipan Pasian kiang hong ki-ap uh hi. Claustra ci-in ah monastery te om in, amau i thukhun tuak zui in ah om uh hi. Benedict zong ama thukhun nei in, Benedict ahi lo a sanggamnu, a pengpihnu Scholastica in zong amau sang a dingin thukhun nei hi. Kum khat in ah khatvei ta khawng kimu hi ci. A lunglut huai ah mi siangtho Gregory in ah dialogue ci-in ah, kihona ci-in ah, atna sungah hih unaute, hih peng, a peng unaute i thu hong gennate lunglut huai ka sa hi. Kum khat ah khatvei a kimu kiaukiau hih unaute hong kimuh ciangin a kikup ding uh Pasian thu le late, a ngahsa thuphate, a muh thute, a tel uh thute tampi tak om hi. Zingtung a kipan nitak dong kiho in, nitak lam ciangin an nek khopna tawh mansak uh hi. Khatvei a kimuhna uh ah mi siangtho Benedict ciah hun tung ta in, a sanggamnu mi siangtho Scholastica in, ciah nai ken, nitak dong om suak ken, kihoho lai ni, thu kikumkum lai ni, Pasian thu nungtate genkhawm lai ni ci-in ah hong gen hi. Ahi zongin mi siangtho Benedict in ah hong nial in, ka ciah hun ta hi, ka sangah ka pai hun ta hi, ci-in ah hong nial tentan hi. Ahi zongin a mi siangtho Scholastica in a khut hong gawm in thu hong ngen in, Pasian kiangah thu hong nget ciangin huihpi guahpi hong nung in ah, tua khit ciangin a sanggampa Benedict, mi siangtho Benedict in ah a sanggamnu mi siangtho Scholastica bang hih na hiam ci-in ah hong dot ciangin, kei cih nong man loh manin ka Pasian kiangah thu ka ngen hi, ka Pasian in thu hong mang hi. Tu-in ah na ciah nop le ciah thei hi teh, na pai nop le pai thei hi teh ci. Ahi zongin ah huihpi guahpi teng tawh mi siangtho Benedict hong ciah thei loin, tua nitak a sanggamnu mi siangtho Scholastica te omna ah hong tamin zan thapai Pasian thu kikum uh hi. Nuamsa mahmah uh hi. Tua bangin ah amaute unau lungsim uh a peng ahih mah bang kinai mahmah in, Pasian a lunggulhna zong lian mahmah hi. Upna zong lian mahmah hi. Mi siangtho Benedict in ah a sanggamnu Scholastica leitung panin ah a sih ciangin a kha pen vakhu a kang a leng bangin ah vantung lam a kah lam mu hi. Tua ahih man amah mah a kivui nading a bawl han ah vui hi. Amah sih ciang tua gei ah kivui hi. Tua ahih man ah sihna nangawn ah hihte unau khen zo lo hi. Upna kibang, muanna kibang, muanpa kibang, neihpa kibang, sih ciang a paina kibang hi. Tua ahih man tuni Misiangtho Scholastica i pawi ni in Misiangtho Scholastica te a min puate khempeuh a dingin i phawk hi. Misiangtho Scholastica bangin siangthona a lunggulh, siangthona bek tham loin Pasian thu le la a lunggulh mite i suah nading ahi zongin, Misiangtho Scholastica tungtawn in eite in ah Pasian hehpihna thupha diakdiakin siangthona thuphate i ngah nadingin ama tungtawn in thu ngen ni. Pasian in ah ei mimal khat ciat khat ciat a tate a siangtho ding, a hoih ding, a pha dingin ah hong deih hi cih pen phawk tawntung ni. Lai Siangtho, lungdamna Lai Siangtho mahmah Topa Jesu in ah mi khempeuh a damsak nopna, Gentile mite tung nangawn ah damsak ahihna thute zong phawk in, eite Pasian teel tuam Israel mite hi lo hangin, tuisawpna tawh Pasian tanu tapate hi manin, Pasian neihte hi manin, i kisapna omte ah hih Gentile numeinu i upna, muannate, cihtaknate, lametnate phawk in, eite in zong Topa tungah kingak siam ni. Topa tungah i upna, i muanna khempeuhte apin ama sungah nungta ni.